Ассалаумағалейкум, қадірлі каналым ағзалары, каналым абонашылары, Қарақалпақстан халқы. Терең қайғам, ауыр жоғалтумен соны мәлім етіп білдіремін. Бәршеміз үшін қадірлі болған инсан, Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің басшылығы, Өзбекстан қаһарманы Мұса Тәжиденов Шерниязов 31 июль күні 2020 жыл Нөкіс қаласында дүниеден өтті. Мұса Тәжиденович жүзде жақсы инсан еді. Өзбек һәм Қарақалпақ халқына үлкен минетлері сіңген инсан еді. Қарақалпақстан халқына шүкір қайғымды білдіремін. Өзіміздің Қарақалпақ халқына қатты қайғу ва ауыр жүдолік білән шыны малым қыламыз ки, барчамыз үшін қадірлі болған инсан Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің рәйісі Өзбекстан қаһарманы Мұса Тәжиденов Шерниязов ауыр кәсәлләнештен соң 2020 жыл 31 июль күні Нөкіс шәһірінде хаяттан көз жұмды.